Мон Чазов Герман Аркадьевич, Кыква гуртысь, пастор луисько. Инмарлы вазиськи 1992-тӥ арын, вазиськи кышно пыр, со гуртэ ваем служительёсты, ваем, мед мон понна вӧсяськозы шуса, со вакытэ мон висьыса улӥсько вал. Соос лыктӥзы, Инмар сярысь веразы. Мон соосты ӧй кылзӥськы, шуисько вал, мынам сьӧлыкъёсы ӧвӧл, вина уг ю, кутам-ак уг кыскиськы, калгыны уг калгиськы. Но витько бере соосты кылзӥськоно луиз, витько бере ӧтёно выльысь луиз, мед соос мон понна вӧсяськозы шуса. Озьы одӥг пол, кык пол Инмар сярысь кылзӥськи но вазиськи Инмарлы, собере шӧдыны кутски, юнман кутски шуса, тазалыке тупатскиз. Тупатскиз бере, ветлоно луиз церкове, пумен-пумен кутски Инмар сярысь тросгес тодыны. Собере аръёс ортчыса гуртмы кылиз служительтэк, нокин ӧй луиз пуксьыны служителе, милемыз люказы но шуизы, кинлы ке но табере ас ки улаз кутоно со служениез. Адраса но, кышкаса но, мон соглаш луи, малы ке шуоно, куке милемдыз кельтӥзы служительтэк, асме кыӵе ке сиротаен кадь шӧдыны кутски, милемды куштӥзы кадь, ас ки улам кутӥ служениез, и тани уже кема ар ӵоже луисько служитель, нырысь вал ответственный гинэ за служение, бӧрысь уже кутски дышетскыны, дышетсконэз быдтыса библейской школаез, рукоположить каризы на пастора, и тани 2005-тӥ ар дырысь мон татын служитель луыса улӥсько. Калыкмы ветлэ, вӧсяське, Инмар сярысь верало, служениос мыно, пиналъёсы но кыкез ик верующиесь, кыкназы служить каро, одӥгез луэ мынам помощнике, благословить каремын, мукетыз нылы нуэ детской служениез, прославлениез нуэ, мукет деревняе служить карыны ветло эмеспиеным ӵош, мукет церковын служениез нуо на ай. Вот вакчияк озьы. Инмар благословить каре, благословить каре нырысь ик тазалыкен, благословить каре видениен но, благословить каре дар исцелениен но, малы ке шуоно трос верующиос кутэсыз вӧсяськыны куро, вӧсясько но соос шуо: тупатским, бурмим, шуо. Куро вӧсяськыны чыжы-выжыоссы понна но, соос понна но вӧсяськиськом, соослэн но луэ свидетельствосы, куке шуо: ми тупатским, ми бурмим. Луэ учыръёс, куке та деревняын, не только милям деревняын, Шаркан районын, тросэз вазисько пеляськисьёс доры, вазисько гадательёс доры, собере соослэн луо туж бадӟымесь проблемаоссы, куке уин ветлыны кутско бесъёс. Сыӵеос дыръя милемды ӧтё но шуо: вот юрттэ, кызьы, ма карыны, ум валаське ни. Ми мынӥськом, верующиос люкаськыса, вӧсяськиськом но, соос шуо: кыӵе умой луиз, дугдӥз ветлэмысь, дугдӥз кышкатэмысь. Одӥгез вынмы но шуэ, куке корказэ святить карим, муретӥ кошкиз, ӝуштыса кинэз ке, соос ӧз адӟе но кылӥзы. Собере уйбыт, шуэ, стенаез кормаса улӥз, укное йыгаса улӥз корка пырыны куриськыса. Мон, шуэ, уйбыт шобрет вуын кылльыса улӥ кышканнам, но соку со аслым, шуэ, сыӵе решение принять кари: мон но верующий луо. Соку ай со верующий ӧй на ай вал, нырысьсэ шагъёс лэсьтэ вал. Али солэн но пиналъёсыз ветло черке, ветло Инмар доры, тоже покаяться кариськизы. Вот сыӵе свидетельствоос милям туж трос. Тау Инмарлы, дан солы ваньмыз понна. Всё.